Tabaɛen, i wid i ɣ-ikerhen, i wid i ɣ-iḥemmlen. Azul i temɣarin, azul i yemɣaren, i tlawin, i teḥdayin, i warrac, i ilemẓiyen, i yeqcicen, i teqcicin, kul yiwen amek i s-d-yeqqar, i yeqrar, i teqrarin. Azul d aḥmayan fell-awen, i wid yellan d iqbayliyen, wid iḥemmlen taqbaylit. Azul akk i wigad yettqadaren tiktiwin n tmurt taqbaylit, yettqadaren taqbaylit. Sɛiɣ yiwen inebgi lḥerma, bɣiɣ ad s-poziɣ kra les questions, taɣuri dagi. Donc, d yiwen i yellan dagi di Fransa, iruḥ-d, yella étudiant di tmurt, yuɣal d étudiant dagi diɣen. Iɛedda-d akk meḥsub un peu partout di Fransa, yettwali, d yiwen i yettɣiḍ lḥal, tessnem-t akk wagi. Yettɣiḍ lḥal ayɣer, pourquoi d'ailleurs tura i d-newwi sujet ɣef annect-a, ayɣer nekni isaffen-nneɣ ur ten-nxeddem ara akka ten-xedmen wigi, xaṭer mačči d aman i ɣ-ixuṣṣen, d lekdeb. Ẓram akk xedmen akken exprès bac ad nettamen s lislam, neɣ ad nettamen s ṣṣurat l-istisqa-nni, alors que nesɛa ttawil nniḍen, mačči s ṣṣurat l-istisqa ad nexdem ibarajen, parce que ddunit, l'Afrique, d acu tt-ixuṣṣen exactement? Xuṣṣen-tt ibarajen. L'Afrique, ma tebɣam ad terfed iman-is, la Kabylie, ma tebɣam ad terfed iman-is, ilaq ad tesɛu ibarajen. I wacu-ten ibarajen-agi? Mačči ibarajen iǧadarmiyen, ala. Xaṭer nekkni asmi neqqar nesɛu ibarajen, nuni slan-aɣ-id ǧeɛlen d iǧadarmiyen, neḥwaǧ neɣ d lɛesker, dɣa xedmen-aɣ-d ibarajen n lɛesker, ibarajen iǧadarmiyen, parce que wagi i irexsen. Ala, nekkni neḥwaǧ ibarajen n waman, ma nebɣa ad nerfed tamurt taqbaylit. Donc, wagi d gma-tneɣ Yugurten, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul a Dda Ḥmed, tanemmirt-inek, yeɛni tinubga. Donc, ass-agi d inebgi ɣur Dda Ḥmed. Donc, à titre d'exemple, ɣef wacu d-nemmeslay daɣen, mi d-nemmeslay akka ɣef ibarajen-agi, ur ẓriɣ ara ahat ma nezmer ad nesqerdec timsal, ahat ad nekcem un peu plus dans le détail. Tamurt taqbaylit, en termes de précipitation, ur nuḥwaǧ ara. En termes de précipitation, ur nuḥwaǧ ara. Ẓriɣ, wala ten Dda Ḥmed. En termes de précipitation, ur nuḥwaǧ ara aman. Umbeɛd nezmer ad nemmeslay ɣef waman, llan waman ad d-nini ahat de surface, llan waman souterrain. Ma d-nemmeslay-d ɣef waman de surface, ass-agi di tmurt taqbaylit, kra n wanda nesɛa abaraj, trisiti-ines truḥ ar wanda nniḍen, aman-ines ruḥen ar wanda nniḍen. Xuṣṣen-aɣ waman di tmurt taqbaylit ula di ccetwa. Attends, Dda Ḥmed. Ula di ccetwa, ula di ccetwa xuṣṣen-aɣ waman di tmurt taqbaylit. Alors que acḥal i nesɛa d les barrages di tmurt taqbaylit, win barrage n Tubiret akked barrage n Tizi Uzzu sont largement suffisants i tmurt taqbaylit. Bla ma nehḍer ɣef Ticiḥaf, bla ma nehḍer ɣef les barrages-nni akk agrakal imeẓyanen imecṭuḥen. Nemmeslay-d akked Dda Ḥmed ɣef la circulation, ad d-nini entre parenthèses, ɣef le transport marin deg waman. La vallée n la Sebaou, lukan i s-xdimen, lukan i tt-id-bordin, c'est les deux côtés, am nettat am la Soummam, surtout beaucoup plus, surtout beaucoup plus la Soummam. Lukan i tt-id-bordin des deux côtés, akken i s-xedmen, à titre d'exemple, la Seine, s-xedmen des barrages submersibles, akken i s-neqqaren, les barrages-nni i ifetḥen, ttkontrolin le niveau n waman. Nezmer deg-s ad nexdem d le tourisme, nezmer deg-s ad nexdem ayen yeɛnan, aǧu kan ad supprimer arraw-agi n Ccix Lǧameɛ, bloqué temporairement, alors. Nezmer ad nexdem ama d ayen yeɛnan d le transport, ama d ayen yeɛnan d le tourisme. Donc le transport déjà nesɛa des zones industrielles akk di la vallée n la Soummam. Zemren lukan i nexdim les digues, nséparer la vallée, lwad n la Soummam, iɣẓer n la Soummam, lukan i s-nexdim les digues, c'est les deux côtés. Nexdem-as des barrages submersibles, nezmer ad nexdem le tourisme, nezmer ad nexdem-as le transport. Tkemmel akken daɣen, ma twaliḍ daɣen les barrages-agi ɣer tmurt taqbaylit, a Dda Ḥmed, nwala abaraj n Wad Ɛisi. Rnu-yas, rnu-yas, lukan i xdimen abaraj-inna, yesɛa akka taxuxt. Lukan ur yettawi ara aman lǧameɛ-inna i yebna akka Butefliqa, tili nezmer deg At Wasif ad d-truḥeḍ s teflukt, ad d-truḥeḍ s teflukt alamma d ayen, amek i s-qqaren akkenni, d Buxalfa. Alamma d Timizar n Leɣbar, ad tkemmleḍ ma iɛǧeb-ak imir, alamma d Mirabeau. Lukan yeɛni i nesɛa ixdimen ttawil akken ilaq, mačči xedmen, c'est par égoïsme, xedmen-t i nutni. Ur t-xdimen ara déjà i tmurt taqbaylit bac ad nesfaydi nekkni ama d aman ama d ayen nniḍen, xedmen-t i nutni bac ad sfaydin nutni. Ayɣer? Ad truḥeḍ tura dagi d ibarajen, aql-aɣ tura ad d-nwet un tour dagi, qwan ibarajen, sɛan les pistes cyclables, sɛan anda tteffɣen lɣaci leḥḥun, parce que acḥal yelha ma tleḥḥuḍ rrif n waman, acḥal yesteɛfuy bnadem mi ara yili rrif n waman, ad yelḥu rrif n waman, d ayen ur tettamneḍ ara. Donc, Lukan xdimen, par exemple, un barrage lɛali di lǧiha-nni n Tamda, un exemple. Lǧiha n Tamda, Tala Ɛetman irkelli, ad d-truḥeḍ di Bubhir s teflukt. Ad d-truḥeḍ alamma d Bubrun, ad terseḍ deg Iɛeẓẓugen, u deg Iɛeẓẓugen di Bubhir, isem di Bubrun, ad tkemmleḍ alamma d Friḥa, ad terseḍ di Friḥa, u ad tkemmleḍ alamma d Tamda, ad terseḍ di Tamda, ḥwaǧeḍ ara akk lebbi-s, ur teḥwaǧeḍ ara furgu, ur tettnaɣeḍ ara, u yerna ad d-truḥeḍ à l'aise, ad d-truḥeḍ très bien, ama d sselɛa, ama d aynat, ẓer kan ad yili aṭas, aṭas n transport, ad tili, ad yili un soulagement. Wigi akk, c'est des trucs ahat nekkini ur sen-ssineɣ ara, mais ẓriɣ belli ttwaliɣ amek i xeddmen dagi, amek i ferrqen aman, amek i ttstokin aman, amek i jemmɛen aman, amek i xeddmen les barrages-agi d-yenna, subversif, des barrages submersibles. Sɛan amek ara n-trigliḍ. Ttwaliɣ-ten nekk dagi avec des manivelles. Yebɣa ad s-yessenqes, ad s-yessenqes, yebɣa, ttwaliɣ-ten avec des grandes portes aussi. Il y a des grandes portes. Ma yebɣa ad iḥbes aman, ad ten-iḥbes, ttɛeddayen kan cwiya cwiya, ainsi de suite. Bac xedmen même des ports-nni de bateaux, les éclipses, les éclipses-nni. Donc, wigi akk d ayen yelhan i tmurt taqbaylit. Alufan ad nexdem, ad nexdem, kunwi diɣen takit. D acu, leɛnaya-k, d acu ara k-d-yekkes, ur ẓriɣ nekkini, win ur nebɣi ara ad yexdem, d acu ara k-d-yefk? Win ur nebɣi ara, d acu ara, ttwaliɣ belli d win i tettabaɛem, d win akken ur nebɣi ara ad yexdem i tettabaɛem, d win ur nebɣi ara ad yexdem, iwumi tesmeḥsisem, d win i tkerhem, i tḥemmlem, d win i ken-yekkaten, i tettḥibbim, akken qqaren, d win akken i wen-yettqennan allen, i teṭṭafarem. Tixret akk wannect-agi, ruḥ ad tetbeɛem. Ugad-nni i wen-d-ittellin allen, ugad-nni i wen-ittmalen, ugad-nni i wen-d-iqqaren d acu i ilaq. Parce que tamurt taqbaylit, ay atmaten, mačči akka i tella. Asmi llan Iṛumyen ɛzizet, asmi tt-id-kecmen Iɛerbuben-agi, tefkam afus, ha-t-an da amek i tuɣal. Tuɣal ur nesɛi ara même pas une déchetterie, ur nesɛi ara même pas un centre de recyclage akka i zzbel. Zzbel tgarem-t ar waman, ar wasif. I qqaren at Ssumam, Ssumam, i tuɣal d ayen, la déchetterie. C'est-à-dire, tgaren la poubelle. Anwa? D lemyur qui autorise à jeter dans l'eau, i waman n wasif, teqqaren ayen la poubelle. D lɛib ameqqran. D lɛib a winnat. Awal ar ɣur-k a gma, aywa. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Donc, ad nkemmel kan lehdur. Par exemple, ɣef la Soummam, imi d-tjebdeḍ la Soummam a Dda Ḥmed, nesɛa di la Soummam une zone classée, mi qqaren zone d'importance, zone humide d'importance internationale. Donc, il suffit juste de taper site Ramsar, Oued Soummam, neɣ vallée de la Soummam, ad d-tafem belli d akken la vallée n la Soummam, ṭṭef-itt-id, c'est l'embouchure-ines, c'est di la Méditerranée, donc anda teffeɣ ɣer lebḥer, alamma d wansi d-tebda di la vallée n la Soummam akkit ɣer deffir. Le site-nni akk, il est protégé à l'international. Iwacu il est protégé à l'international? Donc la convention-agi Ramsar, c'est une convention internationale. Iwacu il est protégé? Il est protégé par rapport à la richesse i tesɛa en termes de biodiversité, ama faunistique, ama floristique. Donc tesɛa imɣan akked iɣersiwen i ilaq ad ten-iprotéger umdan. Et c'est une zone daɣen, ma ad nehder ɣef l'embouchure de la Soummam, il y a plusieurs espèces d'oiseaux, ama migrateurs, ama sédentaires, ama hivernants, i d-ittruḥun ar dinna, xeddmen timlalin-nsen di la zone humide-nni, et puis ttkemmilen abrid-nsen, le voyage-nsen à travers le monde. Nesɛa daɣen la richesse en eau. Donc, à part aman-nni de surface, donc les écoulements-nni de surface, nesɛa parmi les plus grandes nappes phréatiques n l'Afrique du Nord. Tebda-d si Cerfa n Tubiret, tfuk di Cap Carbon, di Bgayet, la ville n Bgayet, akkin ar zdat. La nappe-agi phréatique, le toit-ines, akken i s-qqaren, c'est le toit, c'est un terme hydrogéologique, ma d l'hydrogéologie. Le toit-ines, neɣ le substrat-ines, d win i yebɛiden ara mliḥ. Donc, il faut pas creuser trop bac ad tleḥqeḍ ar la nappe-agi. Donc, la nappe-agi, d tin i tettalimenti la Soummam. Donc, aman akk i d-yettruḥun i la vallée n la Soummam, tettalimenti directement la nappe-agi. En même temps, acki xuṣṣen waman de surface, la nappe-agi tettalimenti-d la Soummam, bac ur tettɣar ara. D acu i yexdem udabu amersan n Lezzayer? Yessufeɣ-d un projet minier à la zone-agi. Donc, msayed ɣef la zone-agi qui est protégée Ramsar, donc protégée à l'international, axaṭer tesɛa des richesses, ama faunistique, ama floristique, donc iɣersiwen akked yimɣan. Adabu amersan amesbaṭli yewwi-d un projet de mine ar Tala Ḥemza, ar Amizur, i yesɛan une superficie de 125 kilomètres carrés. Imagine ad txedmeḍ 125 kilomètres carrés sur un parc protégé, sur une zone protégée à l'international, axaṭer tesɛa une importance, ama d imɣan, ama d iɣersiwen, ama d les richesses nniḍen, donc aman d wayen nniḍen. Ata acu yebɣa ad ixdem ass-agi udabu amhersan azzayri, deg Iqbayliyen, ad d-yawi une mine i yesɛan des maladies, i yesɛan, anda xedmen l'exploitation, le plomb, le zinc, le cuivre, il y a des métaux lourds akk daxel-nni nniḍen, il y a aussi des éléments radioactifs. Wigina akk tura, ad faken, ad xedmen l'exploitation-nsen, d wid ara yawi waḍu, d wid ara yawin waman, ad xedmen le traitement-nsen daɣen kif kif, c'est la même chose. Et les éléments-agi akk nocifs à l'environnement, ama d les métaux lourds, ama d les éléments radioactifs-agi akk. Donc, ma d radioactif, ad nehder ɣef le cadmium, ad nehder ɣef l'uranium, ad nehder ɣef le thallium, c'est des éléments carrément, mačči kif ad teṭṭerḍeq la bombe atomique dinna. Wigi akk tura, ad ten-id-awin waman-agi, ad kecmen ar daxel n la nappe-agi, ad tt-polluyen, donc ad polluyen akk aman n la région, ad polluyen asif-nni n la Soummam, en même temps ad ten-yawi waḍu, ad ruḥen alamma d tamdint n Bgayet, parce que tamdint n Bgayet, il est à 6 kilomètres neɣ 7 kilomètres à vol d'oiseau. La région-agi akk, les 125 kilomètres carrés-agi, c'est la même chose. On parle de waḥed, ahat, environ 60 000 habitants, 65 000 habitants, ils vont être directement touchés par les effets n l'exploitation-agi minière. Ima nehder-d ɣef les maladies ara d-yeḍrun, donc c'est des mutations génétiques. Covid 59. Tixal Covid, pire, a Dda Ḥmed, c'est des maladies génétiques, kkatent, c'est des mutations génétiques, ad tlalen lɛibad d lenṣaf. Wagi d ayen yeɛnan akk l'uranium, ẓret akk di tmura n medden. Enfin, les éléments radioactifs, ẓret akk di tmura n medden anda i d-yeḍra, anda i teḍra une pollution radioactive, amek i ttaḍnen imdanen le cancer. Le plomb-nni daɣen ixeddem le saturnisme, c'est une maladie daɣen très, très grave, ad tlalen igerdan, ad tlalen d ibuhayen. Bɣan ad sderwcen la Kabylie, la Kabylie ad tt-rekḍen, ad tt-rren ar ddaw ufus. Et bien évidemment, di la Kabylie en entier, ur nesɛi ara une autre zone classée Ramsar, donc nesɛa le parc national de Djurdjura, il est classé, il est protégé par l'UNESCO, mais zone humide d'importance internationale, nesɛa yiwet kan, d la vallée de la Soummam, ur d-nṭiqen ara Iqbayliyen. Ama d wid izedɣen dinna, ama d Iqbayliyen s umata, d nnger kan i d-itteddun ar ɣur-neɣ, tout simplement. Ata ya Dda Ḥmed acu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef la Soummam. Tanemmirt akk ɣef ccɣel-agi d-teḥkiḍ akkagi, vraiment, c'est enrichissant, voilà, akkagi, ilaq, akka i qqaren, ruḥ ad bda twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Donc, ilaq ad nadi tamussni, ad nadi tamussni, ad nadi tamussni, ad nissin tamurt-nneɣ, ad nissin taqbaylit-nneɣ. Axaṭer tettwalim akk, tettwalim akk, win umi tiniḍ anwi d jeddi-k, ur yeẓri ara. Win umi tiniḍ anwi d laṣel-ik, ur yeẓri ara. Kini ba laṣel-iw d amaziɣ, point barre, c'est tout. Umbeɛd, neɣ as-tiniḍ anwi d laṣel-ik, kečč akini nekk d ineslem. Alors que ça n'a aucun rapport, ça n'a aucun sens. Issin d'abord anwi d laṣel-ik, issin anwi d lejdud-ik, issin d tamurt-ik, anda tella, anda llant les richesses, anwa, d acu iḍerrun deg-s, wali, wali, lli allen-ik, wali, atan tura les réseaux sociaux-agi d tamussni, les réseaux sociaux d tamussni. Tif kullec. Ma ɛreq-ik lḥaǧa, ruḥ ar ɛemmi-k Google, pose-as la question, i k-d-répondre. Voilà, wagi, as-iniɣ, vraiment, c'est très riche, agi d-yenna akka, donc ad yeqqim, yeɛni, deg uqerray-nwen ahat, azekka, ma twalam akka lluzin wwin at iɛerbuben-agi, ḥṣut belli mačči d aɣrum i d-ruḥen ad wen-fken, contraire ruḥen-d ad ken-shelken, ruḥen-d ad ken-ssaḍnen. Aɣrum ay ssaḍnen, neɣ lxedma, neɣ aṣurd ara d-aɣeɣ bac ad aḍneɣ, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Tura nutni akkagi ahat i kellxen lɛibad, on va créer des postes de travail, akkagi, tout ça. Netta mačči akka i d-ttkréin medden les postes de travail, xaṭer d lekdeb. C'est pas des postes de travail ad d-kréin, ad wen-d-awin, ḥaca les maladies, ata wali-nni-awen-t-id, xaṭer abeḥri yettawi-d les maladies, les égouts-nni-nsen akk ad ssenɣalen aman-nni, les acides-nni, neɣ tout ce qui est produits chimiques ad yettnɣan ar waman, c'est des maladies. Ayen ad tesraḥayeḍ akkagi, c'est des maladies. Wigi akk-nni ttawin-d aṭas n leḥwayeǧ. Maɛlic. Tura, bɣiɣ ad s-iniɣ kan, nekkni la solution, c'est vrai, ilaq teqqarem-d akk la solution, la solution. Nekkni acu la solution? La solution tamezwarut, nekk ad wen-tt-id-fkeɣ. Ilaq ad d-tekkrem le plus vite possible. Ad d-tekkrem ar umennuɣ ala kenwi, parce que han, kkren-d ar umennuɣ. Kkren-d ar umennuɣ, wagi umi qqaren d amennuɣ. Xaṭer atan twalam, tewwḍem-d ar tlawin-nwen, sserɣen-awen tamurt. Ttawin igerdan ar lḥebs, ula asen-fken les postes de travail, ad ten-ɛiwnen, c'est pas moi, ad ten-encouragen di lḥaǧa. Ẓran kan ad sen-d-xedmen une vie meilleure, ad sen-xellṣen les vacances, nekkni ad sen-skaren times msakit, ad ttruḥun ara reqqen deg unebdu, arraw-nsen hana ad ttruḥun ar Palm Beach. Ma kunwi ttwalit kan, ttwalit kan. Donc l'indépendance de la Kabylie, akka i k-yenna uqcic-agi, c'est la meilleure solution. Awal-ik taggara, a gma. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Donc tamsalt-agi d tamsalt i yeɛnan Iqbayliyen s umata, mačči ḥaca wid i izedɣen kan dinna di Tala Ḥemza. Et problème daɣen mačči ḥaca di temnaḍt n Tala Ḥemza neɣ di Bgayet kan i yella, yella di tmurt taqbaylit s umata. Anda i k-yehwa ruḥ ad d-tafeḍ, y a aucun projet, ad d-tafeḍ ala lemḍerra, ala lefsad i yellan, la terre agricole n tmurt taqbaylit, donc la vallée n la Sibba akked la vallée n la Soummam, yiwet wten-tt d l'autoroute, tayeḍ wten-tt d la zone industrielle akked les cités universitaires. Donc il y a une volonté akkagi ɛinani, ffɣen-aɣ-id ɛinani wakken ad qecmen, wa ad rẓen des ressources n tmurt taqbaylit. Nekkni aql-aɣ dagi, amennuɣ i tmunent n tmurt taqbaylit, iban-d a wi t-irefden. Ass-agi, tamurt taqbaylit tufa-d iman-is ahat, zemreɣ ad t-id-nini akkagi de cette façon, tufa-d iman-is teɣli, et pourtant tarwa-s atni d mazal-iten ahat bɣan ad bedden. Ass-agi wi yettnaɣen ɣef tmurt taqbaylit banen. Ass-agi zemreɣ ad t-id-iniɣ d'une façon directe, nefka-d l'exemple, ama d ayen yeɛnan la mine-agi, la mine-agi bɣan ad d-awin ar Tala Ḥemza, le seul, ass-agi ad t-id-iniɣ, et je l'assume, le seul i yennuɣen ɣef ccɣel-agi, i yewwḍen ar l'international ɣef ccɣel-agi, ama ɣer Ramsar, ar l'organisation Ramsar i yellan di la Suisse, ama ɣer l'Australie, les Australiens akked les Chinois-nni mi fkan akal-agi akk ad xedmen deg-s l'exploitation, il n'y a que le MAK ass-agi i d-yekkren ɛinani, yenna-yasen approjet-agi ur d-yettili ara di tmurt taqbaylit, kunwi tebɣam ad ɣ-tenɣem. Et c'est pareil daɣen, asmi sserɣen tamurt taqbaylit, ala le MAK i d-yekkren à l'international, ibedd-d, i demandé d'une enquête internationale par rapport à ces incendies. Ass-agi, kullec iban, kullec iban imi iṭij ay aqbayli, à part win yeddarayen justement iṭij s uɣerbal ara k-yinin ass-agi tifrat attan anda nniḍen, tifrat iban ubrid-is, tifrat irgazen i ibedden ɣur-s daɣen banen d anwi, iqqim-d kan Leqbayel ad gren iɣallen-nsen ɣer tlemmast, i wakken ad ɛiwnen irgazen akked tulawin i ibedden ass-agi ar umennuɣ n teqbaylit, axaṭer yiwet n tmurt i nesɛa, yiwen wakal i nesɛa, ma kksen-aɣ-t, nnan-ak, yella yiwen lemtel akkenni, yenna-t-id Lwennas Ayt Mengellat di tezlit-is, yenna-yas afrux, yenna-yas lbaz ma yexḍa adrar, afrux kan i s-ssawalen. Donc d tagi c'est la même chose. Aqbayli, ma yella kksen-as tamurt taqbaylit, bah, ad nuɣal kan d iɛerbuben, akken yeqqar Dda Ḥmed deg wawal-is, tout simplement, ad nenger kan, et puis voilà. Donc ay atmaten, tamurt taqbaylit tessawel-d i myal yiwen, i myal yiwet, neḥwaǧ tout le monde, neḥwaǧ tout le monde, sans exception, am win iɣran, am win iɣran ara, am tmeṭṭut, am wergaz, am umɣar, am temɣart, am l'étudiant, am l'étudiante, n'importe quel domaine. Tamurt taqbaylit teḥwaǧ arraw-is, ass-agi atmaten-nneɣ atni deg leḥbas, tilawin-nneɣ d dderya-nneɣ atni deg leḥbas, atmaten-nneɣ deg leḥbas. Ur ẓriɣ ara d acu i d-yeqqimen ay atmaten. C'est sur tous les volets. Ruḥ ar wanda i k-yehwa d nnger i ɣ-d-yezzin. Ama d l'environnement d nnger, d l'économie d nnger. Exactement. Ruḥ anda i k-yehwa. Ula d les produits alimentaires tura ur ten-tettafeḍ ara. Donc ay atmaten ur ẓriɣ ara d acu i d-yeqqimen. La paie, idrimen, la paie ad txedmeḍ ccher ur tettafeḍ ara. Exactement. Ma txellṣeḍ-d, ad k-teṭṭef la paie-nni 3 yyam temmut. Mačči tekfa, temmut. La paie est morte. D lɛib, d lɛib ad teṭṭfeḍ. Parce que ulac, ur ẓriɣ ara nekkini. Normalement idrimen n Lezzayer, kul virage ad ten-tafeḍ. Di la poubelle ad txedmeḍ akka ad tafeḍ idrimen. Xaṭer ur swin ara. Ad truḥeḍ n'importe ad ten-tafeḍ. Et malheureusement, a Dda Ḥmed, idrimen-agi ur swin ara, et pourtant, xas akken ur swin ara, et pourtant, malheureusement, uɣen kra n Yiqbayliyen. Voilà, atan cebɛa. Ssawḍen ad d-aɣen yis-sen kra n Yiqbayliyen, malheureusement. Ar Timeẓrit, donc, qqaren-as, il y a un village agricole, xedmen-awen une école de gendarmerie, annect n leɛǧeb. Des hectares et des hectares, d akal n tfellaḥt. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ad tettwalim, ad tettferriǧem. Wernan-awen abaraj zdat l'école-nni, mi tɛeddaḍ, ad k-id-ḥesben, mi tuɣaleḍ, ad k-id-ḥebsen. Aḥbes da, aḥbes da. Ruḥ tura, wet-as ad tekker. Ma teqqarem-as tettɛicim kunwi, tagi d yiwet, ad sen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Tigejda. Tigejda atan kksen-awen-tt. Yewwi-tt le ministère de la Jeunesse et des Sports, ur tt-yewwi ara i JSK, ur tt-yewwi ara i les clubs-nni n Tigejda, neɣ i les clubs n Tubiret, neɣ n Ḥiẓer, neɣ i les clubs n Buɣrib, neɣ n Meqleɛ, neɣ ad ruḥen ar din, ad sfaydin, neɣ les clubs n Ɛeẓẓugen. Ala, wwin-tt i les clubs, les MCA, MPA, lḥerrac-nsen, les Algérois, ur nesɛi, wwin-tt i win ruḥen bnan stade, bnan kullec, azekka JSK, je suis sûr et certain, lukan ad truḥ ar dinna, ad s-inin xaṭi, neɣ ad txellṣeḍ. Atan acu wen-xeddmen. Akk ayen yelhan akk, syin amek ad t-récupérin ad t-awin, alors que nekkni d ayla-nneɣ, d axxam-nneɣ. La preuve ar tura mazal lbiru n wakal n tmurt taqbaylit atan di Blida. Lbiru n wakal n tmurt taqbaylit atan di Blida. Truḥeḍ akk la zone Tamda akk, ma tebɣiḍ akal, akk anda akken bnan l'université, akal-nni akk, lbiru-is atan di Blida. Wellah ar d leḥya, ar d lḥecmat fell-aneɣ. D akal n tmurt-nneɣ, ad truḥ ar Blida bac ad d-awiɣ lkaɣeḍ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, dagi ara d-iniɣ nekkini. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Donc, awal nenna-t-id, idrimen n tmurt n Lezzayer ur swin ara, pourtant uɣen kra akkenni n Yeqbayliyen, ur d-qqareɣ ara d irgazen, axaṭer mačči d irgazen. Donc, ay aytma, ay yessetma, awal nenna-t-id, c'est sur tous les domaines, dans toutes les catégories. Ruḥ zdem ar tmurt taqbaylit. Anda i k-yehwa, ama di l'environnement, ama di l'économie, ama di l'agriculture, ama d anda i k-yehwa, ama di l'éducation, ama di les infrastructures, kra n wayen i ɣ-d-yezzin akk d nnger. Acu amek i ɣ-teḍra nekni? Teḍra-yaɣ am widak-nni yemmuten, nettagad ad nemmet. Ataya acu ɣ-yeḍran i tmurt taqbaylit. Nemmut, mi nettagad ad nemmet. Awal-iw ar dagi, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent, ar tikkelt nniḍen.